Ke kol moul lasr nuh kwewa kuht kuh in sifilpac tuhkweni ke ao se inge in tahfwelah ahkfuhlwact lasr nuh sin ke lwen se inge. Nga akihlen mwet lasr met inge, pastor, deacon, pastor, deaconess, ac kowos nuh kwewa wi mwet lasr, tuhmasr, kiyacsr, wiyacsr, ac nahtuhsr ma wi kuht, sie wi kuht ke lwen se inge. Nga misin tuhkweni lasr ke on soko. Kuloh ma luhlahp nuh suwos mwet lasr nene luhk, pahng nuh sin mwet lasr fin acn Walung. Kuloh pac nuh sin mwet lasr ke church Guam, ke oasr pacl, pacl uh, kuloh nuh sin mwet luhn etawi. Kuloh ma luhlahp nuh suwos mwet ke church Tafunsak, kuloh nuh sin mwet lasr ke church Malem. Mweyen kalmeniyuck sin kuloh luhlahp lasr nuh sin mwet lasr ke church Malem, kuh churches ekahsr nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp kom na tohtohlos an in wal, facluh, pahngon nuh sin kiht we. kuloh ma luhlahp Center Point. Kuloh ma luhlahp nuh sin muhta tolu an ke on kahto lowos, kahto lowos an, kuh finne pruhe sesr, kuh wiyacsr, ma kahsrwe kuht ke on. Ac aok ne pwacye, kuloh ma luhlahp nuh sel Minister Kensi ke ahkowo lal, ahkowo lal ke Special luhn Text lalos nuh ke Sacnri uh, 1 Tohkohsrah 17, fuhs 24. Kuloh ma luhlahp. Kuhlwacng luhn God in wi kuht ke ma kuht lutu ac sromsrom, tuhkuh nuh ke ao se inge kuht akihlenlah ma nuh kwewa. Kuloh ma luhlahp ke ma se met, kuhlwacnsap ke lwen mihsenge. Muhtwacwacack lutu ac ke alu in sermon fahsr nuh ke Kuloh pac. Tiac kuh. Okay, bye. Camera. Ma, som. Wow.